Nakapatente na sa Kapilya kan sa Indang Barangay ang bangkay kang 23 anyos na si Tristan Jan Malaka kan Barangay Bitaano, Legazpi City. Alauna ay medya ning hapon kan Sabado. Kan madukayan ang bangkay kaani sa kadagatang sahop kang Barangay Victory Village, Parehong Syudad. Sigun sa kapamilya ni Malaka, nagkapirang beses na ining nagbalo na mag-ugot, asin nagkapirang beses na manindang napugulan. Pigtutukdong problema sa pamilya ang ugat kang insidente. So mga istorya, bigla lang da siyang nawara. Tapos para aranap na da ka mga kainuman. Tapos sutugang, naghanap hanggang alas 3 na maaga kay hanap sutugang. Itong minaali pa lang. Hindi na ako So yun na ito, may nag-apod sa muya, na sukataning mansana na sabi nga isa muya na dumanon may das pamangkin mi sa Victory ta nalunod. Saro sa mga enot na nakahiling sa bangkay ni Malaka, ang gwardya sa ikaduwang palapag kang Embarcadero de Legazpi. Aga pa kan mariparo kan mga construction workers sa taas kang nasabing palapag. Ang korting tao sa irarong kang nasambit na kadagatan. Alagad pinasiparata tibaad da abakukman. Istorya niya, kan ini ang madungawan niya na. Asin masyerto na ang nasa irarong kang kadagatan. Saro talagang tao. Tulos niya ining ipig-report sa Indang Head Security. Kalma sa dagat. Nailing ko, tao talaga siya, nagmusta na sa tao. Kina ang ginibo ko, inapudan ko si chief me, so head, so SIC, tapos so mga ka-guard ko. Niya ako, magdigdi ka mo sa area sa Old Chapel, sa may seawall. Tanya ko may, may subject digdi, may tao niya ko digdi gari gadana, butod. Tama po niya ako kitang pulis. Sa bidyong ini, mahiling pa ang ginibong retrieval operation kang personalized kang Philippine Coast Guard asin BFP Legazpi sa hawak ni Malaka. 2 oras man ang uminagi, antes mabistuan si Malaka kan sa iyang mga kapamilya. Na Biyernes pang banggi kang huring mahiling. Napag-araman man na nagtatrabaho bilang kargador sa fishport kang syudad si Malaka. Na-recover harani sa lugar kung saan na-recover si Malaka ang sarong cellphone asin sling bag. Kumbinsido naman ang PNP na mayong foul play sa insidente. Mientras tanto, kung magigirumduman, Hunyo 11 kan may madukayan man na bangkay ning sarong babayi sa parehong kadagatan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal